Sa mga pangyenot na bareta, mga biyahero paluwas sa Bicol dagsa na sa Legazpi City Terminal. BFP padagos ang pinagigibong inspeksyon sa mga tindahan nin paputok. Establishmento de negosyo sa Sorsogon, nasulo. Search and rescue operation sa siyam na parasirang nawawara sa Catanduanes nagpapadagos. Asin ako Bicol Party List na naunin mga kambing sa piling benepisyaryo sa Sorsogon. Maray na hapon, Lunes, Disyembre 26, taong 2022. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Anom na aldaw antes ang bagong taon, mga biyahero paluwas sa Bicol, dagsa na sa Legazpi City Terminal. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Inamayan kasubagong aga ni Lola Esther na magpasiring sa Legazpi City Terminal nga ni magbakal nin tiket paluwas sa Bicol. Handal da kaya siya na tibaad magdagsaan pang marayan biyahero asin magkaubusan nin tiket. Istorya ni Lola Esther, hulit adigdi na sinda nagselebrar kan sa iyang pamilya kan kapaskuhan sa Puerto Princesa kung sa sinda nagikan sinda mabagong taon naman. Iyon ang calling ko eh. Di ko man bakit gano'n na Christmas ang pamahal ng pamasahe at saka hindi kagaya nung papunta kami dito, nahirapan kami sa bus. Kaya lang kailangan kong i-ano yung mission ko, ito pa rin. Sa booking station na inibiyahin Cubao, Pasay asin PTX, kadakol na subutan nagpapareserve magin ang mga nagbabakal ng tiket. Pabaralig ng Manila, tama, ma-school, so mabaralik na sa school, tapos mabaralik na sa work, yun. Madakol pa ini. O after New Year, dakol na nga kami mga reserve para sa January, kundi dahil pa man kami nakakairo, taday pa kami schedule. May mga naka-standby naman na extra buses sa Legazpi City Terminal. In kaso da kaya magkaubusanin malulunada na bus ang biyahero, igwang alternatibo. Alagad kumpara sa regular na pamasahe, may dugang digding ₱200. Sa ngayon po, lang nag-start yung mga extra bus namin. Kasi medyo fully book na po yung ibang booking dito sa Legazpi. Every year po, kami po yung nag-extra bus, yun po yung tarpaulin na nilalagay namin, ma'am. Sigun sa maniamiento kan Legazpi City Terminal, antisipado na ninda ang dagsakan pasahero hasta sa primerong simana kan Enero. May mga bus company na fully booked na until January 1. So si LTFRB, papasalamat kami kasi marami silang inalaw na extra buses na at least ma-accommodate so influx of passengers sa mga maabot na aldaw. Sa ibong kaini, nagpagirumduman girarayan manayamiento kan terminal sa mga biyahero na maging rigmat permi asin magsunod sa mga mandatong pigpapautob ninda nga ni dai maulang ang pagbiyahe. Gusto niya ma-ensure na safe man gila yun ang pagbabiyahe kang mga tao. At sa mga pasahero naman, ang hagad mi lang, di na magdala kang mga items na bawal sa loob kan terminal. Lalo ng mga deadly weapon, may nako-confiscate pa kami mga bala kang badil. Mientras tanto, nagkakawat sa 900 sundoon ₱1,200 ang singil ngunyan sa mga bus. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. BFP Legazpi padagos ang pinagigibong inspeksyon sa mga tindahan nin paputok. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sibut na ang 53 anyos na si Nanay Rubina sa pagdisplay kan sa iyang mga panindang paputok sa Barangay Rizal, Legazpi City. Ikaduang aldaw niya naman ngunyan sa iyang pwesto. Istorya niya, kumpara kang nakaaging taon, mas maluyang ngunyan ang barakalan ning paputok. Sa ibong kang maluyang bintahan, nagpatong naman da siya ng presyo sa iyang mga pigbebentang paputok. Siring na sa nakang siri-siri, na dating napapabakal ng ₱5 kada kahon, ngunyan ₱12 na. Anquitis na dating ₱15 sana, ngunyan ₱25 na. Asin 5-star na dating ₱10 sana, ngunyan ₱25 naman. Mahina pa, sir.
Mahina pa. Ang mga tao nagkakambas pa man lang. Kasi parang nabigla man yan Sinda kasi mataas na yung bilihin. Mataas na yung mga presyo. Kaysa sa dati. Sigun kay Nanay Rubina, obligado na siyang mag-umento sa presyo kaini. Urug pang nagkaigwa naman ng paghiro sa presyo kan supplier niya. Laom na sana ni Nanay Rubina, lugod sa pagranik ang bagong taon, mas kumusog na ang sayang delensya. Mientras tanto, padagos man ang pinagigibong inspeksyon kang BFP Legazpi sa mga tindaning paputok. Ngani masyerto na nasusunod kan mga paratindaang piglatag nindang kasuguan, ngani makaibitar sa kasulo asan iba pang emerhensya. Meron sila dapat fire extinguisher. Meron silang nagsiseparate first per stall. Tapos per stall merong distance na 3 meters. At meron silang no smoking signages. Meron silang tubig sa harap. Para in case na magkaroon ng konting malfunction, sila mismo maapulan nila yung sarili nila. Sa Banwaan Candaraga, manunutara na dikit pa man ang mga paratinda ng paputok. Mientras tanto, sa datos kang DOH Bicol, pun Disyembre 21 sundo 25, igwa ng tulong naputokan ng paputok. Kasudma, sarong 7 anyos na lalaki sa Banwaan kang Pamplona, Camarines Sur, ang suminapo ng minor injury sa kamot, kan maputokan ng kwitis. Mantanggi ka naman ang duwang iba pang biktima sa Tinambak, Camarines Sur asin Dait, Camarines Norte. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Sa tahaw kan selebrasyonin kapaskuhan, sarong establishmento de negosyo ang nasulo sa Sorsogon. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Guys, we need help! Sa Facebook Live ni Denmark Ali Elpos, mahiling na haros kauno na ning kalayo ang sarong establishmento de negosyo sa Bacon District, Sorsogon City. Poko mas o menos alas 12 ning maagahon kasudma. Sigun kay Fire Senior Inspector Eric Caramoan, kang Bureau of Fire Protection Sorsogon City, alas 12:15 kan maagahon kang maipaabot sa indang insidente. Tulos man danindang pigrespondihan ang sumbong. Alas 12:45 ning maagahon kang ideklarang kontrolado na ang kasulo. Narespondihan man kaagad kasi nga meron tayong fire truck na nakadetail doon. Is sort of sari-sari store, con bakery. Kaya lang may katabi pa na another sari-sari store, a variety sari-sari store, which is hindi naman siya nasunog pero siyempre kahit paano may portion lang siya na nadamage. Uminabot sa first alarm ang kasulo. Maswerte man na mayong nakulugan sa pangyayari. Sigun kay Caramoan, padagos pang sa indang pinagigibong investigasyon sa kung ano ang kausa asin total na danyos kang kasulo. Fire trucks natin, yung dito lang naman. So ang kinuha natin, nag-augment tayo ng another 2 fire trucks para mapadali yung pag-apula ng sunog. Kasi nga, yung situation ng Christmas, although medyo maulan siya, pero sa bandang Bacon, kasi nearby, dagat, malapit sa dagat, kaya ang expected mo na ang hangin malakas. Patanid kang otoridad sa publiko. Perming pasiguro ng pagsadiring establishmento, maging ang pagsadiring residensya urog na kung maharali. Bako sa nangunya na holiday season, kundi inisubot ang mas maray na ugaliw na. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Search and rescue operation sa siyam na nawawarang parasira sa Catanduanes nagpapadagos. Asin ako Bicol Party List na naunin kambing sa piling benepisyaryo sa Sorsogon. Yan na sinibapang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas.
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Search and rescue operation sa siyam na parasirang nawawara sa Catanduanes nagpapadagos. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Padagos pa ang pinagigibong search and rescue operation as in aerial search kan pinagsararong puwersa kan PDRRMO Catanduanes, MDRRMO Virac, MDRRMO Viga, Philippine Navy, Office of Civil Defense Bicol, Philippine Air Force as in Coast Guard. Ngani mahanap ang 8 sa siyam na parasira sa Catanduanes na inot ng napabaretang nawawara kan Disyembre 23. Sigun sa officer in charge kan PDRRMO Catanduanes si Luis Ortida, nadukaya na ang bangkay kan saro sa siyam na nawawarang parasira na binistong si Arnel Araujo, 43 anyos, as in residente kan Barangay Palnab del Norte, Virac, Catanduanes, na nadukaya na nagpapataw-pataw sa kadagatang sakop kan Barangay Kalanaga, Rapu-Rapu, Albay. Sa presente, 4 pang parasira gikan sa nasabing banwaan ang padagos pang pighanap. Binisto ang mga ini na sinda Domingo Ebuenga, 33 anyos, Jason Mandasok, 31 anyos, parehong residente kan Barangay San Vicente. Noel Zafe, 41 anyos, residente kan Barangay Palnab del Norte. Asin Dante David, 41 anyos, residente kan Barangay Palnab del Sur. Susaro po, nakuha na ma'am sa Rapu-Rapu, buhay man siya. And susaro po ma'am, nakuha na sa body, na-retrieve na ng body. Kailang ano na po sa ma'am, nila na po. Si Arnel po, duwa sila nagpalaot, kaibanan kayo si Mr. Lim, Ma'am Lim. 43 years old ang Palnab del Norte, naglaot sila kan December 22 ng hapon. Sa parehong aldaw, napadpad man sa baybayon kan Barangay Nagkalsot, Rapu-Rapu, Albay ang saro pang parasira na si Norman Lim, 33 anyos, residente kan Barangay San Roque, Virac, na maswerteng buhay pa kan mahiling kan otoridad. Paglilinaw kan PDRRMO Catanduanes, dai kasabay silim sa listahan kan siyam na nawawarang parasira. Apwera kay ni, 4 man na nawawarang parasira sa Viga, Catanduanes. Binisto ang mga ina sinda Willie Uche, 35 anyos, Juanito Estrella, 51 anyos, Ringo Tupig, 37 anyos, Joe Bertiano, 33 anyos, asin Anas residente kan Barangay Buenavista, Viga, Catanduanes. Disyembre 20 kan maglawod ang mga nasabing persona, alagad hasta sa presente daipa nakakabalik. Ang balik nila dapat December 23 at alas 3. Hindi na po sila nakarating nito. Then na-report po sa office namin ng December 24 ng mga alas 1:56 p.m. Agad po tayo pumunta sa area to assess the situation and to conduct po ng profiling ng mga tao. Then according po sa assessment and the interview sa mga mangingisda doon sa pamilya, itong nawawala daw pong 4, mga mga may mga anak na din.
Patanid na sa nakanotoridad sa publiko, urog na sa mga parasira, kung may nakabanderang gale warning asin pigbabawal na ang paglawod, mas maray ang nagsusunod na sa abiso kan nanunungdan nga ni iwas peligro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda. Mga pag-uuran padagos na mamamatean ngunya na si Mana sigun sa Pag-asa. Detalye sa report ni Laarni Miranda. Padagos na makaka-eksperyensya nin mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uuran, pagkikilat asin pagdaguldol ang kabikolan ngunya na si Mana. Sigun sa Pag-asa, epekto man giraray ini ka northeast monsoon o amihan. Alagad kumpara ka nagtalikod ng mga aldaw, mas magiging maray na ang panahon ngunya na si Mana. Ining duros na ning namamatita, ini na ni si hanging amihan na pagkaaga baga namamatita na malipot talaga, and then medyo partly cloudy to cloudy siya na minsan may mga ambon-ambon na sinasabing mga pag-uran ng darakaning kaulapanan ni. May nakabandera pa man giraray na gale warning sa kadagatan, sakop kan kabikolan, kaya pigbabawal pa ang saradit na lunadang pandagat na maglawod, urog ng aralang kaupaan ukol. Apektado kita kang northeast monsoon, may mga pag-alon talaga kitang namamati sa mga coast. So inaabisuhan ta ang mga kababayan tang mangingisda, lalo na itong may mga sadit na sasakyang pangdagat sa eastern seaboards ng Southern Luzon, kaibanan na ang Kabikulan, na dai muna magpalaot na talaga pong maalon niya. Mayo man na pigbabantayang low pressure area ang Pag-asa. Dugang pa kanahensya, diit man sana ang tsansa na may maglaog na bagyo sa primerong bulan kan 2023. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda. Ako Bicol Party List na naunin mga kambing sa piling benepisyaryo sa Sorsogon. Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana. Ikinaugman ng God ni Gretchen kan Purok 7, Sitio Palapay, Barangay Laon, Hiban, Sorsogon, ang naresibing duwang kambing gikan sa Ako Bicol Party List. Sigun kay Gretchen, iinguwahon niya ng God na mapadakol ang mga kambing. Magkakatabang da kaya ini sa siring nindag mag-agum na nagpupuon-puon pa sana. Ugmaon po ako kay saro po ako sa napili po sa nasa beneficiary po. Salamat tunong po sa Ako Bicol Party List kay kung saldi ko po. Pigpapasalamat man ni Sugar Jane kan Barangay Bibingkan, Sorsogon ang naresibing kambing. Siyerto da kaya makakatabang ini sa inda urog pagmadali sa naining at amanon. Nakatulong po ito sa akin. Pag naparami ko po ito, pwede po itong maging kabuhayan po namin. Ipagbili po pag dumami na po. Si Gretchen asin Sugar Jane ang duwa sa 20 pades na kabali sa katatapos pa sa ng kasalang bayan na pigpanginotan kan Ako Bicol Party List na ginibungon niya na bulan sa probinsya nin Sorsogon. Sigun kay Ako Bicol Party List Sorsogon Provincial Coordinator Efren Guab, ang pananaunin danin mga kambing sa nasabing mga pades, partikan sa indang promisa na tatauanin daan mga ininindugang nakabuhayan, asin inian sa indang pigre-realisar. Sabi ko sa inda na atamanon daki maray, ta iyo man sa nainian, makapadagdag sa inda ki hanap buhay, dahil man ni masyado atamanon, so mga pagkaong kaini, libre man dyan sa mga gilid baga, sa mga abot sana, so dahil masyado mapagalang pagkataman sa di. Gikan pang Department of Agriculture pili Camarines Sur ang mga kambing na pigdonar kan partido. Partean programa sa tabang sa kabuhayan kan partido. Ini naman ni kaapat na best na ginibong goat dispersal kan Ako Bicol Party List. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mariel Lorenzana. Asin yan ang katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Mga kababayan, lugod naging maugmaan sa indong pagsilibrar kan Kapaskuhan. Anong naaldaw na sana bagong tauna? Ako si Jen Nunez. Salamat!